Hello friends, welcome to my channel. Let's learn Italian through English and Marathi. Today's our topic is I have to sentences and I want to sentences in Italian. How to say I want or I have to. First, voglio comprare delle scarpe. Voglio comprare delle scarpe. English meaning I want to buy shoes. Voglio means I want, comprare means to buy, scarpe means shoes. मराठी meaning मला बूट खरेदी करायचे आहेत किंवा मला बूट घ्यायचे आहेत. सेकंड, cosa devi comprare. English meaning what do you have to buy. Cosa means what, devi do you have, comprare means to buy. What do you have to buy. मराठी meaning तुला काय खरेदी करायला पाहिजे आहे किंवा तुला काय खरेदी करायलाच हवे. थर्ड, devo comprare il latte. English meaning I have to buy milk. Devo means I have to, comprare means buy, il latte means milk. मराठी meaning मला दूध खरेदी करायला हवे आहे किंवा मला दूध खरेदी करायला पाहिजे आहे. दिस इज द थर्ड सेंटेन्सेस. देहो comprare il latte, I have to buy milk. मराठीमध्ये मला दूध खरेदी करायला हवे आहे. फोर्थ सेंटेन्स, देहो prendere il sapone. Devo prendere means I need to get il sapone means soap. Devo prendere il sapone, I need to get soap. मराठी meaning मला साबण घेणे गरजेचे आहे. फिफ्थ, मी servono i pomodori. Mi servono i pomodori. English meaning I need the tomatoes. Servono means I need, i pomodori means the tomatoes. मराठी meaning मला टमाटर हवे आहेत किंवा मला टमाटर गरजेचे आहेत. मला टमाटर हवे आहेत किंवा गरजेचे आहेत. देहो comprare, सिक्स्थ सेंटेन्स, देहो comprare dei vestiti. देहो comprare dei vestiti. English meaning I have to buy clothes. Devo is the word for I have to in Italian. Comprare means to buy, dei vestiti means clothes. मला कपडे खरेदी करायला पाहिजे. दिस इज द मराठी ट्रान्सलेशन. मला कपडे खरेदी करायला हवे आहेत किंवा मला कपडे खरेदी करायला पाहिजे आहे. आय हॅव टू सेंटेन्सेस मीन्स समथिंग इज ऑब्लिगेटरी. व्हॉल्यू comprare means I want to buy. Cosa devi comprare means what do you have to buy. Devo comprare means I have to buy. Devo prendere means I need to get. Mi servono means I need. Devo comprare means I have to buy. These are the I have to and I want to sentences in Italian and their translation in English and in Marathi language. Thank you.